שלום עליכם! היינט וועלן מיר רעדן וועגן דעם גרויסן אידישן פאעט אברהם סוצקעווער, וואס דעם פופצנטן יולי האבן מיר אפגעמערקט זיין הונדערטסטן געבוירן טאג. ער איז געבוירן געווארן אינעם ווייסרוסישן שטעטל סמארגאן, אין א משפחה פון רבנים און גדולי תורה. עס קלינגט אפשר פארדאקסאל, א מענטש דארף שטארבן מען זאל וועגן אים רעדן ווי וועגן א לעבעדיגן. אין שייכות דערמיט וועל איך היינט מאכן אן אויסנאם און זיך נישט האלטן ביי אונזער איינגעפירטער פראגראם פארעם. איך וויל דערציילן וועגן א פערזענליכער טרעפונג מיט אברהם סוצקעווער. מיר האבן זיך געטראפן ביי אים אינדערהיים אין תל אביב אויף רחוב שרת 20. סוצקעווער האט זיך צו יענער צייט ווייניג באוויזן פאר אן עולם. אפילו אין בית לייוויק, אינעם הויז פונעם פאראיין פון אידישע שרייבערס און זשורנאליסטן, איז ער שוין נישט אריינגעגאנגען לאנגע יארן. דאס איז געווען נישט די ערשטע אונזערע טרעפונג, אבער אין יענעם טאג בין איך געגאנגען צו אים מיט א באזונדער געפיל. כ'האב געהאט פאר אים א גרוס פון זיין פארטיזאנער פארגאנגענהייט. זייענדיג א חודש אין מאסקווע, וואו כ'בין געפארן פון ירושלים צו ליינען לעקציעס אינעם מאסקווער הומאניטארן אוניווערסיטעט, האב איך געבראכט פון רוסלאנד א זעלטענעם כתב-יד, אברהם סוצקעווער'ס ליד גאלדע. ווי אזוי דער כתב-יד איז אריינגעפאלן אין מיינע הענט איז א באזונדערע געשיכטע, אבער אין יענעם טאג בין איך געווארן אן עדות ווי א מחבר טרעפט זיך מיט זיין ווערק געשאפן מיט איבער 50 יאר פריער. איך קען נישט זאגן אז סוצקעווער האט אויסגעזעהן אן איבערראשטער. ער האט פאוואליע צעוויקלט די צוויי פארגעלטע בייגעלעך פאפיר, פארהאלטן דעם בליק אויפן טעקסט, נאר צוליב זיך איבערצייגן אז ס'איז טאקע זיין ליד, אנגעשריבן מיט זיין אייגענער האנט. דערנאך האט ער געבעטן א פען, און אויף דעם פריי שטיקל ארט, נאך דער לעצטער סטראפע, ווי ספעציעל איבערגעלאזט אמאל פאר דעם איצטיגן מאמענט, צוגעשריבן. דער אריגינאל פון מיין ליד גאלדע, געשריבן דעם דרייסיגסטן יאנואר 1944 אין די נאראטשער וועלדער. אברהם סוצקעווער, תל אביב, פינפטן מאי 1997. ער האט געדענקט די פונקטליכע דאטע ווען דאס ליד איז אנגעשריבן געווארן, ווי א געטרייער טאטע געדענקט דעם געבוירן טאג פון זיין קינד. א שיין מיידל געווען, האט ער הייזעריקליך געזאגט, כ'האב זי גוט געקענט. מער האט ער וועגן דעם ליד נישט גערעדט. ער האט גערעדט וועגן מאסקווע, וועגן ערענבורג, מארקיש, פאסטערנאק, און יעדעס מאל ווי באשטעטיגט, גוטע חברים געווען. ער האט זיך דערמאנט ווי מ'האט געשיקט נאך אים צו די פארטיזאנער א ספעציעלן עראפלאן, אפילו צוויי, איינער האט נישט געקאנט לאנדן ווייל די דייטשן האבן אים באשאסן, און דער צווייטער האט אים און זיין ווייב פרעדקין ארויסגעפירט פון די וועלדער. כ'האב שפעטער געהערט פון אנדערע אז ער האט זיי אויך דערציילט די זעלבע געשיכטע און אפילו מיט די זעלבע פרטים. זי האט זיך ווי אפגעשטעמפלט אין זיין אפגעשוואכטן זיכרון ווי א לעגענדע אויף אן אלטן פארמעט. שוין ביים פארלאזן זיין דירה האט סוצקעווער מיר געשענקט די דריי בענד פון זיינע ווערק און ביבליאגראפיע ארויסגעגעבן צו זיינע 50 יאר. מיט אן אויפשריפט, און איך ליין אים איצטערט. פאר מיין פריינט באריס פון מיין האב און גאב, אברהם סוצקעווער, מאי 1997, תל אביב. איך געדענק אז אהיים קיין ירושלים בין איך געפארן מיט א געדריקטער שטימונג. געבאמבלט האבן זיך אין מיין קאפ צוויי שורות פון סוצקעווער'ס ליד, בייטאג א לוויה, ביינאכט א קאנצערט און קומען סיי דארטן סיי דא איז באשערט. געשטארבן איז אברהם סוצקעווער דעם צוואנציגסטן יאנואר 2010 אינעם שפיטאל תל השומר. ער איז אלט געווען 96 יאר. אַ וואָגן שיך. די רעדער יאָגן, יאָגן, וואָס ברענגען זיי מיט זיך? זיי ברענגען מיר אַ וואָגן מיט צאַפּלענדיקע שיך. דער וואָגן ווי אַ חופּה אין אָוונטיקן גלאַנץ, די שיך אַ פֿולע קופּע ווי מענטשן אין אַ טאַנץ. אַ חתונה, אַ יום-טובֿ, צי האָט מיך ווער פֿאַרבלענדט? די שיך אַזוינע נאָענטע אויף ס'נײַ איך האָב דערקענט. עס קלאַפּן די אַבצאַסן, וווּהין, וווּהין, וווּהין? פֿון אַלטע ווילנער גאַסן מע טרײַבט אונדז קיין בערלין. איך דאַרף ניט פֿרעגן וועמעס, נאָר ס'טוט אין האַרץ אַ ריס. אָ, זאָגט מיר שיך דעם אמת, וווּ זענען זיי די פֿיס? די פֿיס פֿון יענע טופֿל מיט קנעפּעלעך ווי טוי, און דאָ וווּ איז דאָס גופֿל, און דאָרט וווּ איז די פֿרוי? אין קינדער-שיך אין אַלע, וואָס זע איך ניט קיין קינד, וואָס טוט ניט אָן די כּלה די שיכעלעך אַצינד? דורך קינדער-שיך און שקראַבעס כ'דערקען מײַן מאַמעס שיך. זי פֿלעגט זיי בלויז אויף שבת אַרויפֿציִען אויף זיך. און ס'קלאַפּן די אַבצאַסן, וווּהין, וווּהין, וווּהין? פֿון אַלטע ווילנער גאַסן מע טרײַבט אונדז קיין בערלין.